Wananya wahe CC News, assalamu alaikum. Alaikum salam. Rihundru ye shabaha siku ya leo ye mkalimani wa mfukani wa masiwa, baanda watsanganya ye magora usiku wa leo. Ngaresheleza ukaya le pvandza la mwiso linu, ngapvo enkodo na ndraru baina ho usukani wa masiwa ne idara yaheze nyushuru. Nyushuru, nyushuru, baadhwi hunu usukani wa masiwa ngwambao raha, raha, tsi ndapvaha. Yao maneno ndime ha ndime. Sha ngarandzo ridjuwe mwana azalwa pvanu. Assalamu alaikum, bwana mkalimani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obe. Andza relewe zaidi, eza hushiya za nyumeni. Marahaba mendji mwananyasi Obe. Itsokaya harumwa le suala waruzisa harumwa eza fishiya hunu no kaya ngodjo ka ngasina wakati mwindji ngasi harumwa balbala ndasi na service des impôts yahusu ze habari zahe vignette. Hadisi pvokao izo kazi djatata hata mbapvi hanu. Sha izo hadisi pvokao ngizo nyibenufu. Heze contrat rafanya ndasi na wao yahusu uka ngasi tayari lipve ze vignette. He namna raelewana, hauka rikubaliana ukaya ngeladhimu iyo, ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja. Haina mahala apvo na pvatsoka mahala udzima pvafanyishe mbandzi ya wandru wadjudjuwa upvira. Iyo rikubaliane mbapvi iyo, randzi epare yandisa Washili hata waswili Mwembwambwani, nane epare yandisa Demeni hata waswili Nyumamilima. Rikubaliana kana pvatsoka ndziya ndzima apvo ifanyishe emagari yadjodjuwa upvira. Ndzuwani randzi Domoni hata Nyumakele, iho hata mpaka camion, sha hata bisi katsupvira tsena ngaizo. Mwali randzi uyo, Fomboni hata uwaswili Djaezi, iho kapvatsi ndziya fetsuze, hola randzi wala hata uwaswili, mtsoyeshele yando emilima ye, emidji ya Mwali. Sha iho kapvatsupvirishi hata, hata, hata. Ritsaho mahalani hontsi piya, pvo ze mashini, pvo ze kompanyi zilo iho. Umwe watsoka mahala udzima apvo, harumwa ezisiwa zo ziraru, urambulewa, ndjamba utula kafu, kakwatsa uta, watso rambule. Namna uke magari ngadjodjo upvira. Rikubaliane namna iyo, sha kapvatsi hata ha bahati mbi hau ha mswiba, kapvatsi mahala hata udzima shinda wa hastehilwa ze habari izo. Ridja hata juzi amani namna uzidjuwao, juzi udja uzisa pvanu. Washemeza kapvandre le 30. Ngandze ze nyushuru zo impôts zilipvwa. Sisi pvatsu ramba kaya karidja haraka karitsulipva ze impôts. She décision mwarenga, yetsi nde décision ndjema, uka izo rahamba, kamdja stehi. Ngeladhimu ristehilane, rimstehini, pvanu nyinyi mristehi. Ba iyo nde namna, uka pvanu sisi, usukani wa masiwa unu apolitique. Sha une sha hao, wa défendre pare. Esha hao wadailiye maraya, wadailiye ne mazoferi, e mapandoro ne pvanu wapvire. Sha hao ka karitsulipva impôt, izo karitsuamba karitsulipva ukaya, haina ntsi ngiyo faru ilipve impôt. Sha pvahe mndru eka nge harumwa ngulipvo impôt, amande eli raisi wa daula azamba, olipva impôt yo aula. Sha pvahe ngeladhimu yo ulipvo yadjo pvanu irumishiha. Mimi kamtowo vignette, amtowo mlipvo, eraya elewa, we shofera elewa ka, eka alipvi vignette ya hunde pvanu yapvire. Ngeza lawana leo inde. Eza lawana leo, usiku wa leo, ndo usiku wa djana. Emagari yalo harumwa she isiwa sha Mwali, service des impôts waso pareni, warenge magari yao, wafungwa. Ewananyasi wahe mazoferi wa Mwali, wamba tsi nde namna inu, warengwa wafungwa. Emagari watsanganywa na wafungwa, sha hata hundra pvo djioni. Wanadamu waledjeziwa sha mbwe mapesa, aye magari, kwana uro hapvo raha wedja towe mapesa ya ulipva ze vignette. Pvatsu sisi, wananyasi walo Mwali, rangu djana hata ruhundra zile na zinu ngwao harumwa grève, ya uka kwatsi tayari walipve vignette hauka emikataba rayamba hosoni mwa ndasi na wao kwadja stehi, pvao wamba ka kwatsi tayari walipve vignette iyo, wadjo harumwa grève leo, pvahe ze cellules zahe mabavu wadja pvanu, wadja wakubali ka ina mno wananyao warema, uka inu vignette, inu ngiyo Mwali, ngiyo Ndzuwani, ngiyo Ngazidja, yapvo pvao ngwa accompagner wananyao, waonese msiba ukaya kwadjamba ngwao harumwa grève, sha eka magari yalo iho harumwa she isiwa sha Mwali yafungwa gendarmerie Vonovo ya Mwali, eka yaroha, service des impôts ripara, djerike tsifanye mahadisi, ngaridjo djerifanye. Eka waramba kwatsu fanya mahadisi, djeli wahamba kwatsu fanya mahadisi, nono sukana masiwa, ngena wendelee warumie ze nvu zao. Ina mnadjo wone masilaha. Yaani maudu kamtsufanya hazi yao. Maudu, ze cellules za Ngazidja zontsi pia kwatsufanya hazi ngo accompagner wananyao. Sauf ndrongoo ndzima. Ndeke magari yalo Mwali yatolwa, iho yaliyo Vonovo. Haridi tsena pvahundri ya mahadisi baina usukana masiwa ne service des impôts. Yapvo mahadisi hindri narike wapvenu kwa. Mahadisi yaliyo yapvo, yapvo kapvatsi ya tsatsa yapvo wobe. E mahadisi yaliyo yapvo izo rahamba wastehi, wafanye. Eka kwatsufanya, ngeno watsoira hata 2025. Djeri hadisi, eka ngwao tayari hadisi apva wafanye ze ndziya, ngeno djeri fanye. Eka kwatsu tayari, ngeno wari hata 2025. Sha eka ngwandzo warumie ze nvu ze, ngeno wazirumiye. Ye nshuru wasa wasoma pvareni, wandiso rema nkondo ye maluka, yapvo tsi hali yapvo ngwadjo humpushiyani, ngamzidjuwao wao. Badi yapvo wasa waripushiya, pvo wishiya weke magari yalo Mwali yasa yarengwa. Yapvo yasa yarengwa, apvo kawatimizi Mwali ngwadjo udja Ndzuwani, ware Ndzuwani wadje Ngazidja. Badi yo ndiyo, pvane ye syndicat usukana masiwa, yo ngiyo harumwa zisiwa zo ziraru. Sha sisi rilo hunu, si nde national. Yapvo hayina décision djo urenga iyo, yo ndiyo appliqué ho, parce que sisi nde mazefa hao. Pvanu udziro ulo pvanu hindri, kwatsuisha ezo mwambao, hau kamtsuliliana nkarare. Bese udjeredjeza ze micro wauzise, udziro ulo pvanu hindri, ya uka mtsende mwafanya izo mwakubaliana na nyinyi usukana masiwa. Udziro ulo pvanu hindri, yo djo nda wauzise wao. Hauka nge pvanu udziro ngo nasi, udjo ruzisa ka udziro ngo ndapvi. Sha udziro kotsi nasi, udziro ngo no wo. Yapvo ndo lazima use, pvanu udziro ngo ndapvi. Izo mwambilana mtsotsaha mfanye. Udziro ngo ndapvi. Yo ndo lazima wauzise. Katsere wangu mwambilana hale yao. Rambilana hale, rari dja karidja harumwa ze vignette zinu. Hauka karidja haraka karitsulipva ze vignette, yo nde ramwambiya, sha mahala niyo na ufanyiliwa. Wandru wadjo djo upvira. Baba nena mndru atsenda para mna gari ho meki, yadja yasailishiye. Sha eka mndru enda para mapesa ho meki, yenda hulu bisi, hau hulu Zafira. Hadja kadja shinda afanya mwaha, hata mapesa ya beki kadja shinda ya uri apvo kana uri mwa mkaba yafungwa. Maudu kapvatsi haze katsele wangu. Enganyi pvwadzima, hau ngapvo wana zile henda hadingo. Izo ridja pvanu ze cellule piya rizamba ngasi pvwadzima. Eka ngapvo wana zila dingo wangu mdjo wadjuwa maudu. Sha pvaha rikubaliana hasontsi piya ba hata ze taxi za Moroni ze 20, nusu wadja pvanu wamba ngwao tayari ke hadisi nde namna iyo. Eka ngapvo wandru wana dje dingoni wamenya, wandru wana zenda dingo. Sha ze cellule ngwao pvwadzima, harumwa e mouvement inu. Eka ngapvo wadjipvirilia wadjiona ona mvuka ngarifanyao, kamdjariruma, ngamdjo udjeleza dje oswe, hukuma hindri ndo idingiliwao. Izo ndo pvoko ngaridjo kantsi rizambe, sha si karina wana na sina onkode. Wahakikisho pvanu kantsi affaire siasa. Iyo tsi ndasi. Si karido ndjia harumwa habari za siasa. Iyo hata sirikali wao ngwadjuwao ka si karido kirine ya ndjia harumwa ndrongoo za politique. Hata. Izo tsi za, si ngarida iyo pare. Iyo nde base yahatru, ngarida iyo pare, runde pvanu ripvire. Iyo nde vision yahatru. E risala ya ukaza kifwe mahadisi yahatru, yaani, risala hindri ulo nayo. E risala nadjo yamba pvanu kaya, sisi wandru udja pvanu djeri umve maraiya, wahe zisiwa zontsi piya wakati wamba ka Mwali ngapvo grève, yapvo Ngazidja ngedjo kuma si maudu accompagner wananyao, Ndzuwani ne namna iyo, hako ngwa accompagner wananyao, eka ne sirikali wahundra na kwa katri loni waka pvanu wambia ngasi pvanu hata mpaka 18 heures. Ngasi harumwa cellule de crise pvanu hata mpaka nonga 18 heures no djoro. Heni wakati sirikali yadjo ripara. Wamrihutadji asusukana maswali rifanye hazi, rifanye mahadisi yahatru na sina wao. Si ngasi tayari. She magari yalo Mwali, kana udjo ura tsomo niyo, wao wandru kungwandzo mba inu wale, ngwaona wandru washe, ngwaona wana, ngwaona dhwamana shina madjana, ngwaona mapesa, ngwaone magari yao ya pero meki, sha tsi no djo wantsi ze magari yao moniyo, wake yapvo watabiye, pvatsu si wananya karitsone maswala harumwa ze habari izo. Ngarihupveshela marahaba mendji, urikubalia mahadisi mafupvi yanu, wa shukran lakum.